Нохчийчохь мини тӀехь иккхина Оьрсийчоьнан 22 шо долу эскархо. Иза ву Псковерчу гвардин десантхойн дивизехь контрактца гӀуллакх деш хилла Безельт Михаил. Болчу хаамца иза командировке хьажийна хилла Нохчийчу. Кху беттан 21-чу дийнахь мина а иккхина, гайх герга кхетта хилла цунна. Безельтан зудчо дийцарехь, цул тӀаьхьа иза ваьхна кхин а 40 минотехь. Цо бинчу хаамца десантхо дӀакхачийна хилла госпитале, делахь иза велла лоьраша гӀо дан кхиале. Нохчийчохь вийначу эскархочо зуда ялийна хилла цхьа бутт хьалха. Сочехь еарин дийнахь лецна кху беттан 20-чохь Краснодар гӀалин юккъехь герзаш деттина лоьхучу нахах пхи стаг. Болчу хаамца, 23 шо долу Дагестанера вахархо а вуьйш хиллачу инцидентехь дакъалацарна лехамашка белла хилла вежарий ТурашовгӀар, 28 шо долу Руслан, 25 шо долу Мурад, кхин а 18 стаг. Еарин дийнахь царах пхиъ лаьцна Сочехь Адлеран кӀоштахь. Интерфаксо билгалдоккху цара дуьхьало йина ца хилар низамаш лардо органашна. Болчу хаамца, царах лаххара а цхьаъ ву Нохчийчоьнан вахархо. Маршо радио хьастано дийцарехь, Краснодарехь хьалха дара-дацара хиларна машар бан цхьаьнакхета барт бина хилла Дагестанера а, Нохчийчуьра а кегийрачу наха. Верриг а хилла 30-ех стаг. Амма цхьаъ галдаьлла, вовшийн герзаш диттина цара, маса тоьпаш етташ. Къуьйсург хӀун ду, билггал хууш дац. Шелахь тахана дуккха а адамо дакъа а лоцуш схьадиллина керла маьждиг. Меттигерчу Ӏедалша дийцарехь, цу чохь цхьана метта дӀа а хӀоьттина, ламаз дан аьтто хир бу 30 000 гергга стеган. Маьждиг схьаделларца Нохчийчуьра бахархой декъалбина Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира. Къилба ХӀирийчохь милцоша лаьцна ялх нохчочух пхиъ маьрша ваьккхина Ӏедалша. Цунах лаьцна хаам бина Маршо радиога Цхинвалерчу хьастано. Болчу хаамца, чохь сацийначу нохчочунна 15 де-буьйса хан тоьхна кхело талламан изоляторехь яккха. Маршо радионо хаам бина ма-хиллара, ша йозуш йоцу пачхьалкх хилар дӀакхайкхийначу Къилба ХӀирийчоьнан милицин белхахоша кхо де хьалха лаьцнера Нохчийчуьра ялх вахархо милцошна йиттина аьлла. Нохчаша чӀагӀдо, шайн кехаташ хаьттина нах милцойн духар доьхна бацара бохуш. Гарехь, цу бахьаница иккхина хилла дара-дацар. Къилба ХӀирийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан зорбанан секретаро бинчу хаамца, нохчашна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийнера, Ӏедалан векалшна ницкъ барна аьлла.